sakei val numei pasal tilouva, thingkeh khat khat kichai a, Ganggi phai lang ijot ding u ahi ti hi, hetsahna avel vel a hung kinei kit ahi, thukho ahitan, tua khu, amaho chang nganse uva ahile, antin jou lou ding u ahi jeh in, numei ho agamna thei pen in numei ho dede kiha gon uvin, numei ho gang uvin. Ganggi phai lang jot kit diu ahitai. Pasal jong ahithei chan. Gari jong ama ama gari ipodoh soh kei uva, ikalson diuvin tepna le hetsahna hung kinei kit in ahi. Gari len in lang gari neo hijongle, ahong thei pen pen in ipodoh uva, mipi ho hi iga thah loi lou uva ahile, eiho lang geiya, Kangpokpi lang geiya hung boi pa ding, injo teng le imacha bol thei lou a hung um kha ding u ahi. Phat um pet cha hin kigodoh loi uvin, kigodoh loi uvin lang, Ganggi phai lang jot ta dingin, ilamkai hovin eihetsah dungjuiyin, gelkhohna nei chen kigodoh soh kei loi ute ti chu avel vel a hetsah le tepna hung kinei kit ahi. Tua hi kaga seinom khat chu um, kaga seinom khat um in na. Tutu hin Gamgi phai lang ha boi a boi hile kilom in na, ajeh chu Biren lungthim hi, Biren lungthim a NST hi lhaisah ding, lung agol in na, NST hi lhaisah tete ding ti jeh a hi, ti jeh a hi Gamgi phai langa khun nupi hihen lang, chuban le pasal jousen adel soh kei uvin na, tua Gamgi phai langa khu tin gon ahiuvin na, akhoh le hung boi maithei, akhoh le hung boi lou, hung boi lou maithei, ihin sei thei chu ahipon hijongle, Biren lungthim hi athu mama jeng in, ama hin NST ho lhaisah ding, center langa hi ama hin gal aum tapoi, Kukite toh kakidou tapoi tina dinga hi thil hi plan hi hoitah cha gon hi din na, chi jeh a hi amaho, ama hin NST hi lhaisah tete ding, NST alhai thei a le chuteng le Kukiten thil tua bang UT del ahilou SA del pen hi, chi pen hi musah lou got te ding tia lungthim jat jat lang phat hi na. Chi jeh a ama hin NST ho kilhaisah a le, Kukite thilbol hi kisutang thei ding tia hi amaho, ama hin lunggel thutah nei a thil ho plan bol hin na jong uchal pa hin. Kakom in um hen lang thilbom ho hitan kijuhpeh le pha ding hin. Kakom in um thei hin na. Biren hi bulim bulim ong kamu nom talou jeh chu. Chipa jeh a hi ima jouse hung kipat na hin chuban le abul a hi ama hin Kuki chate jouse hi tha chimit ding tia hi plan ana gon hin na hinla. A plan chu a success pon, tua hin plan jat chom chom in nei kit tan. Tua hi highway langa khu NST lhaisah a, central langa kona khu gal imacha um tapoi, keiho Kukite toh kakidou tapoi tia plan hi anei hi din. Chong hi, eiho kichih thei ngai hin na, ajeh chu chi pen hi ahung success ngei ngei le, i thil i ngaito jouse hi imacha hitalou ding. Central langa i thul thul hong imacha hitalou ding hin, hijeh chun tin thei chan ting utin hapin pang utiuvin. Langa um ho hapin pang utiuvin na. Bol thei thei bol go utiuvin. Chi Biren plan hi success sah lou go di, success sah ngei ngei uva le. Tua thil gon hi hung success ngei ngei le eiho i boi diu hin na, hijeh chun chi pen hi lolhinsah pou te tia ka nam mite koma kahin seinom kei, amun langa um ong kei poi jongle. Ka potnatna jal a tu, jingkah a WhatsApp ho kamuna jal a chi jeh a chu kahin sei ahi in na. A video hong hi nge, video hong kanei. Langa ka loipa hong ka caption video hong chu Gamgi phai la kiboina u. Video hong chu ka caption hi jongle video ho ka koi nom pon ajeh chu video a kona hi thil phalou tah tah hung soh thei jeh chun video hi koi jong ka koi nom pon. Hijeh a chu thu a kahin sei tho ahi na. Achom lam pen a het thei dinga thu a kahin sei tho ahin. Ka sei khel um a lang kingaidam utiuvin. Update hi kahin bol jing jing ding hin na. Tabang itobang soh tauvam, itobang hin tauvam ti update kahin pe jing jing ding hin tua, tu pen in chi, tu pen a vang chi bou chi hi na. Tua hung um kit tele update thah thah hung um tele kahin pe kit ding jongle. Tunia dinga video iga sem thei u chu chan chu in tin. Phat kit dang ne video min lang kimuto khom kit tau jongle nabon un na damsel lang. Chuban le ka video hi abul a pat a top chan a ina pe jouse chunga kipa thu sei e. Ahijongle, na damsel taute.